Wazalendo watukufu wa Komori, ntsosa na salamu hodju yahanyu. Ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi twaifa la Komori, ngari amini ukana inde ntsi yahatru, ili hena mdzima ndasi yaelewe ze fali kimshenzi ikao nde zilo harumwa entsi yahatru, haina mdzima ndasi. Kwezi, ngamwandzo nimrongozeni nyi wandru ikao mdo mlo ne mbaye zinu, mwirumao, alhakika Mwenyezi Mungu ngarikozao. Mtsikentsi djumwa udjifahari na misafara, nwe mkazi mkomori, katsuhundra madji ya rumia, katsuhundra mwenje ya uniha. Nge pvanu hakika Mwenyezi Mungu, ye ntsi yahatru ngendesiwao ni wandru hindri. Pvanu kayiri magondzi, raha nyi nanyi mwamba mrenge daula, mnyendesao, bala nla gondzi, ilo lotsotsindzwa. Wallahi. Nyi wandru mwarenge daula ya Komori, mnyendesao, e makati ikao ndo rilo nayo yanu, kayiri magondzi ya Dar es Salaam, hau magondzi ya Maka, wallahi raha nanyi mwarenge daula mnyendesao. Nge kwezi na mkerali, ba inu nde ntsi yahatru. Pvanu ho ha pvanu, rimwambiyeni ukana ze ndrongo ikao ndo mrendao, tsi haki, haina mdzima ndasi, haina mwana mkomori. Tsi dje hali iyo. Epvo nge mimi nganimwambiyoni, hau ngamumrongozoni, nyi wandru ikao ngamshangiriyao, mlo ho dingoni mwe mbaezi ya mafitsi inu, tsi nde namna inu. Thumma tsi nde namna inu. Epvo nge nyi wandru ikao ngamheyao pvanu, ngamdefandeo ye zimbi, tsi nde namna inu. Thumma tsi nde namna inu. Epvo nganimwambiyoni ukaya, nyi wandru mdefandeo ye mbaezi mbi ya pewu inu, tsi nde namna iyo hata. Epvanu e daraja ilo ne madhwalimu warenge ntsi yahatru, warendesao hindri. Animwambiyoni bo Wakomori, rambwa ngasina daula. Harumwa e kapitali ya Moroni kapvatsi madji, ngasina kadiri ya mezi mili, kapvatsi madji Moroni. Yambwe mbantsohole idja, ko mkomori mtiti ushindwa hahundru mbantsohole ya Onicor, hapvi ambe ndru hali. Ehe, nge apvo lelo ngamdjikazao. Raisi wahe daula, misafara mindji ikao kaitsina mradi, kaitsurwaliya marunda harumwa wana wa Komori. Epvanu lelo nyinyi ngamdjoka uheya pvanu, mrinike leso ndayi. Mrinike leso ndayi. Epvo nge ngarimwambiyao, nyi wandru mlo ho dingoni mwe mbaezi ya Colonel Azali Assoumani, mwambao ze ndrongo ngazendao, nizo kazitsuhenda, ntsudjuwa nimfaniseni na wandru hindrini. Kwezi watukufu wa Komori, ramba inde ntsi yahatru, wa imahu si karidorumilwa. Si karitsi harumwa janibu ya siasa. Haukaya harumwa baadhwi ya wandru waheyao pvanu, wanu wandru walo harumwa janibu za siasa, wandzao owandru wanu wase pvontsi ili maudu wahe wahundre ze faida kinafsiya zahao. Sha wantsi wandru wahozwao ne ntsi, wala wantsi wandru wahozwao ne mwana mkomori ukozo. Eka rikantsi pvanu ramba linu bangwe. Nge kwezi ngamumrongozoni. Wanama mweya harumwa ze réseaux zinu. Mdefandeo Hadji Mbaye Swalihi, ndjaka handza, eka ngamfanyo émission nimvumbuwe. Sha tsiono video zindji za wandru wanivumbuwao harumwa le suala la Hadji Mbaye Swalihi. Nganimwambiyeni ukana mi kadorumilwa. Tsishiya wandru djana wafanya video, wamba Hadji Mbaye Swalihi haka hunshemeleza. Bal hata hatsanga mapesa ya urenga avocat. Eka ze ndrongoo za Hadji Mbaye Swalihi yanirenda, nadje yendo prison, be ka ndrongoo atsangao ya urenga avocat ngamdjo tsanga. Na neka karatasi ya hwenda nawo ne Hadji Mbaye Swalihi, ngamdjo endo mahakama nende nairenge. Na maandamano ya ufanya uka Hadji Mbaye Swalihi nge prison, ngamdjo ifanya. Hauka tsifanya maandamano mendji, pvatsuna uka ngapvo mndru yanirumia. Epvo nge kwezi nganimwambiyoni nyi wandru ikao ngamheyao pvanu harumwa le suala la Hadji Mbaye Swalihi, mnivumbuwao, na mdjuwe enamna mnivumbuwao. Mi ndjafunga mkataba ndami na mndru. Haina mwana mkomori yamba ngukozo, nadje nike mi naye, rikoze pvadzima, rihundre shawiri. Haina mndru udjirendo mstaarabu, uheyo pvanu harumwa le suala la Hadji Mbaye Swalihi, mndru nadjuwe enamna mndru ikao ndo yanivumbuwao. Ba mi ndjaparo heya pvanu nafedhehi mndru. Eka ngamwandzao riheye pvanu, haina mndru udjo nivumbuwa, nihe pvanu nimfedhehi, bismillah. Inu ngamumlahoni. Haina mndru udjo hapva hanivumbuwa harumwa le suala la Hadji Mbaye Swalihi, ngena ke dhwamana, sha osikitifu kana ushinda ke dhwamana. Kana ushinda ke dhwamana ukaya osikitifu, haina mndru ikao ngu commenter le suala la Hadji Mbaye Swalihi nami, wo katsi Komori, sha nge pvondze, yewe mndru ulo pvondze, kodjo kodja uni commenter suala la Hadji Mbaye Swalihi. Unambe ndrongoo ndri, wo kweka we mndru mme ka ubidi uke pvanu. Koma sababu ndrini, Hadji Mbaye Swalihi, pvo yamba ye mndru mme, ye mndru wa mbwana, yena mahiyo raha nami, yatso uheya harumwa ze media zinu, yadjibu, yadjiwaniliya. Epvanu Hadji Mbaye Swalihi hamhuluni. Sababu ndrini Hadji Mbaye Swalihi pvanu, o wakati ikao ndo naka prison, o wandru ikao ndo wandru wakauniwaniliya, niwashukuriyao, yo haki yahao, tanke tsika prison. Apvo ntsina mahala nadjo djo urongowa. Hadji Mbaye Swalihi nge pvanu, katsi prison. Koma sababu ndrini Hadji Mbaye Swalihi yatso uheya pvanu, yadjibu, haina mndru yamvumbuwa. Eka kweli Hadji Mbaye Swalihi ye mndru mme, Hadji Mbaye Swalihi ye mndru wa mbwana. Kamna udjo uheya pvanu, mtsozingara giri la Hadji Mbaye Swalihi na Désiré. Emana Hadji Mbaye Swalihi yatso djitamka, yadjiwaniliya hindri, naye nge harumwa, nge ngo masiwani. Hindri, epvanu Relewa ukana ze mbwana za Hadji Mbaye Swalihi, zila za Farantsa bahi. Epvanu watsuamba nguwano na makrimineli, madiktateri, wedzi, warenge ntsi yahatru, hatsoka Farantsa hawapvuwa, hata hawaswili Komori, opvalwe mbwana, katsusubutu rongowa. Katsusubutu rongowa. E inu nda ipvi inu. Nyi wandru mwamba ngamwanao mbwana. Riwanao na diktateri, riwanao na makrimineli, riwanao na wedzi. Mla Farantsa mdja Komori kamtsusubutu rongowa. Eza djiri hindri? E Hadji Mbaye Swalihi, e mana utso urongowa, waonesa uka hukazwa ndrabo, hindri? Sha wandru wahe pvanu, wakentsi wado défendre Hadji Mbaye Swalihi. Iyo alama ya ufenya. Iyo alama ya uhara. Bo Hadji Mbaye Swalihi. Na ngaruhambiyao ukaya, utsirohe pvanu, huwaswili Ulaya, hwamba ngotowo mnyanya. Ba yayo mafitsi. Hadji Mbaye Swalihi ngawe harumwa entsi yahaho. Ngwabongo kaziwa ndrabo. E mana utsofanya video wa dezi ya Azali, hauwadjibu hindri? Ka kweli we mndru wa mbwana bo Hadji Mbaye Swalihi. Ndjaka handza nihuvumbuwe. Tsamba tsina huvumbuwa tsena. Sha yo wadjibu heni wakati ndjohona video ya Désiré na Hadji Mbaye Swalihi, nihe pvanu, nirudi nihuvumbuwe. Tsiwono video ya mwanama mtukufu Bashar El Kuwani, Mkomori hama ndami. Mekatsi ha pvanu, mi kado fedhehi mndru. Udjabari na utsovu adabu wotsi wahangu. Sha ngamina ndrongo ndzima nandzo nihweshelezeze mwanama Bashar El Kuwani. Ngami clair, opvanu nakantsi pva. Yotsi ndjema, hele bumbwa lahangu, la ufedhehi mndru. Sha ngamina ndrongo nuhambiyao. Ya ukana eka mndru haheya harumwa ze mimbari zinu, yo wadjibu ndrongo ze mndru yaranganye daula. Ya trahir nation. Ngamina ndrongo mwanama Bashar El Kuwani. Eka tsikantsi pvanu mndru nadje na yambe ze ndrongo naranganye daula, hau ze ndrongo natrahisa ye nation. Bashari, wallahi, we mwana Mkomori, niaminiyo kana ngowaniliyo e mwana Mkomori. Sha ngamina ndrongo nuhambiya bo mwanama Bashari. Eka rikantsi pvanu ngarivumbuwa wandru, ngarivumbuwa wandru ikao wangamize daula. Bashari, mi tsi mtsovu adabu, mi tsi mdjewiri. E Bashari ngwesheleyo. O wakati yezi ya Ikililu, kudjaka mrohazi wa hezi ya Ikililu. Zinu ndizo hena mdzima ndasi ya lazimu mndru yadje yazambe. Bashari, harumwa ezi ya Ikililu, we kudjaka mrohazi wa sirikali, wa fonctionnaire. Huka mwandzani wahe ye mwaza Ikililu. Na ngaridjuwa weka ezi ya Ikililu, ye yakahiruma nde mwaza Ikililu. We huka mwandzani wa Ikililu bo Bashari. Engwesheleyo wo usiku warenga ye signature yahe mwaza Ikililu. Engwesheleyo izo wazirenda ho poro. Ntsuhamba. Amtsuandza nunike en bref, uyelewe, ya ukaya, eka mndru haheya pvanu, mndru yambe izo mndru yaranganye daula. Ye ngwesheleyo ye signature wa itrafiqué yahemwa ze Ikililu. Ye ngwesheleyo ze kontineri wazitowa hola duwani. Ye ufanya maha minga pvo magobani. Apvo ngamdjo ze tarehi ndro, sha ntsuhandza nifanye en détail pvanu. Badi, eka hunandzishiya yapvo, eka tsoka ngo ndungo. Hunandzishiya yapvo, hwamba nambe, ze ndrongo zontsi piya ngamdjo zamba. Eka hunandzishiya yapvo, hwamba nambe, ze ndrongo zontsi piya zapvira harumwa ye signature yahemwa za Ikililu. Ne ze ndrongo zapvira poro, no hendo magobani, wafanya ntsudjo fanya maha mili, ntsudjo fanya maha mine, en tout cas, kedja si hantsini mwa maha miraru. Ye ngwesheleyo ho magobani wakaya, kudjaka ho magobani ha ndrongo zahaho, sha ndrongo zahe daula. Haukaya, hurenge signature yahemwa za Ikililu, ze kontineri ntsuhamba, ngamnyeho. Ye maha wefanya ho magobani ufanya maha minga. Ye sha ka utsongeza uroha ho magobani, hasi uroha ho magobani ha ndrongo hindri, ngamhambiyo pvanu. Ye sha tsongeza waka uroha ho magobani. Neka ngamwambo ndrabo pvanu, ngodjo djo soma hitima, ngamdjo djo tebu huri. Sha eka mndru nguheyo pvanu yadjibu, hauka mi ngamhambiyo, izo ikao ndo wafanye daula, lelo uheyao pvanu, wambao, ya ukana rirende nayi, izo ikao ndo rapatsiwa. Huka uroha ho magobani, bo Bashari, ho lopitali hula ngapvo lopitali ho prison, mna lopitali mtiti kwa hata eka na malalao. Paka mndru andzishiwa, mndru yende yambe ze fami, wahule mndru ye malalao. Bo Basha, ye ngodjuwe namna waroha ho prison, ho lopitali, ye hukana ndrongo hindri. Ye hutrilwa ndrongo hindri. Hwenda harumwa ye clinique. Tsiwambo kana ntsu détailler. Ngamlindo bo Bashari, ba pvanu mimi tsi mndru, mi ntsumana na mndru. Sho siku mndru adjo nivumbuwa, yo ndo siku ndjo hamba ze tarehi za mndru harumwa ye ntsi inu. Eza mndru zo tsina paro zindjiya. Eza mndru tsina paro zindjiya, yo kadja nihusu. Sha eza he ntsi, wallahi ngamdjo zindjiya. Sha ngamhambiyo bo Bashari. Ye ufungwa za barindi. Ye ufanya maha minga pvo prison. Ye huroha ho prison, ho lopitali yo prison. Hwenda harumwa clinique, hata utrawe, harumwa ye clinique. Ye utrawa za barindi. Ye ufanya taratibu hindri na hata waka wenda harumwa ye clinique. Izo piya ngaridjuwao. Hauka nde ntsi yahatru bo Bashari. Ntsu détailler. Ba huka ufanye video yahangu, ya Hadji Mbae Swalihi, kudja ndjiya. Kudja ndjiya, sha hupvirilia en bref. Ya ukaya haina hali, ya Hadji Mbae Swalihi. Hizo ya ufanya, ilazimu, hauka huonesa ndro, Hadji Mbae Swalihi, o wakati nafungwa harumwa ye mabedja, hawaniliya ya ushemeza, hatsanga, hena vuka yakodjarengwa, ba hizo Hadji Mbae Swalihi yanirenda, ngamumlindo, beka ngapvo wandru watsangao, warenge mavuka ngamdjo tsanga. Wala Hadji Mbae Swalihi, na he pvanu, raye djapashiya, yanambiye she embe ndru yatsanga, harumwa orengwa vuka wahangu, yanambiye embe ndru yatsanga, amdjo baliya emapesa, Hadji Mbae Swalihi yatsanga, nirenge gari, udja Mbeni, ba nge Mbeni. Ndje nimtakabadhibishe le bangu ikao ndo yantsangiya. Hauka ngamshukuriyo, haina mndru yanshemezeza harumwa ye mbwana yangu yinu. Eza hena mndru djo hapvanu, yanifedhehi, ya ukana hansaidiya, hantsangiya, mndru na he pvanu waye, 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 waye. Yambe tsi usaidia mbe ndru fulani, yanambiye o mahala ndjoshinda, nimbeshe yeka mwananya, eka mwanamshe wahe, nimbeshe mbe ndru ikao ndo yansaidia. Mi ngamshukuriyo wandru wansaidia. Na mi ngamuamini uka wandru wansaidia tsi wandru wo hapvanu, wambe ukana Désiré rihusaidia. Hauka mdjuwe ukana wo wandru watukufu, wo wandru maona haya, wo wandru wa zitrendwa, wo wandru wa mbwana, wo wandru wa upanga mbwana. Emana ridjo udja pvanu rihe pvanu, ngaridjibu wala wanafiki wamba ngwawo harumwa mbwana, na ukwatsi harumwa mbwana. Sha haina mnafiki, yamba nge harumwa mbwana, yamba hansaidia rali djana. Harumwa o mfungwa hangu. Nahe pvanu, yambe, emba hindru yaitowa, ngamdjo ilipva. Tsina dwenda na nusu, ngamdjo lipva kashi. Mi masikini, zo kweli. Sha ngamdjo lipva kashi. Wallahi ta wallahi. Haina mndru djo hapva. Ikao katsu amini ukana e mbwana riwanao. Ngasi harumwa mbwana ndzima. Haini djo rendwa nayi, ni mndru hama ndaye, mndru nalipve nayi. Eka kamtsu amini izo. Haina mndru ikao, ngwambo hansaidia, rali djana, reka ndo prison mahala nakaya, nakauyeshi, hata bundziro. Yanera rali djana o prison nakaudja ne ula mkatra dipe na kafe ne hinwa. Nahe pvanu yanambiye, e namna yandzo nimrembourse, wallahi ngamdjo mrembourse. Wallahi ngamdjo mrembourse. Wallahi ngamdjo mrembourse. Haina masikini yamba nge harumwa e mbwana yinu, wandzo yafanye video, ike hansaidia, mba hindru. Hauka muamini ukana o watukufu kwana usubuti wambe, wansaidia. Hauka wakausaidia, wakautowa ha Mngu na mtrume, na mwana mkomori ukozo. Sha haina mndru mtsovu adabu, haina mndru udjifahari ukana lelo katsuandza nambe izo mimi niaminiyo. Ngwandzo yambe ukana hatsanga, hantsangia. Wallahi ta wallahi ngamlapvo pvanu ilapvo sha Mnyezi Mungu. Mndru nanipare, yanambiye ukana tsitsanga 50 euros, tsitsanga 100 euros, tsitsanga 200 euros, wallahi ta wallahi, ngamdjo ilipva. Be sha ndjaparisa efeyi ya uka kweli mndru woyi hansaidia. Wallahi ngamdjo ilipva. Epvo nge tsikandza nidjeni pvanu nimwambiye, inde ntsi yahatru. Ngariwanao na makrimineli. Ngariwanao na diktateri. Ngariwanao na wanadamu warenga ntsi yahatru, warirendao hindru shitso hindru. Sha eka ngapvo wandru waheya pvanu. Mi ndjaparo fedhehi mndru, ndjaparo vumbuwa mndru. Sha eka harumwa le suala la Hadji Mbaye Swalihi, ngapvo wandru waheyao pvanu. Hauka tsi wono e mwana mama Hafidhu. Ntsuandza nimvumbwe nayi. Usiku mdjo uheya pvanu, namnilalike, hau mnilahe, mwambe uka bwe Désiré, ngariwanao nkodo yaho na Hadji Mbaye Swalihi, harumwa le suala linu. Esa ila, riwonesane utsovu adabu. Riwonesane ujabari. Riwonesane uka karitsi pvadzima. Izo ndizo nandzao. Mi tsi amini uka mi mwana mkomori nikozao. Sha le randi yo, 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 yo. Ngamumtsahoni nyi wandru mhao pvanu. Harumwa le suala lahangu na Hadji Mbaye Swalihi. Namdjipange, sha ndjadjo djibiwa, ike wadjipangao ngwao harumwa ze réseaux zinu. Ndjo djibiwa kaye udjipango, wo ngudjo pvo garaji hangu pvala Mangani, yadjambe tsami, tsihulaiya bwe Désiré. Ba uko vumbwa Hadji Mbaye Swalihi. Hima riwane. Hima riwane. Sha harumwa ze réseaux zinu, ketsina ta faida. Eka hwamba isho ndo ngweni. Mata mi djokiri wakati, nikeka ndo mdjibu, nikeka ndo djibu. Parce que katsi hapvanu tsidjibu mndru, eza djiri ndri. Sha mndru nanilaiye. Eka kweli ye mndru mme, wa mbwana, nahime yanilaiye. Ya uka huvumbuwa Hadji Mbaye Swalihi nayi, mi nde mndru nakaudja niwanile Hadji Mbaye Swalihi, tsiredjei pvo garaji yaho, nahime, ba ngaridjo uwana. Ngami mtezi, wala ntsuri ya mndru. Hala ntsuri wa mndru, harumwa e mbwana yinu. Izo na amini tsi amini. Pvo rono ntsouri ya wandru walo na mizinga, ko yadjwamba raiya yaheya pvanu, yamba hari nguni safihi nele suala la Hadji Mbae Swalihi. Ntsutoreya, ba mi tsi mtsovu adabu. Sha ngamumlahoni, ngamlindo. Na mhe pvanu harumwa le suala la Hadji Mbae Swalihi. Wala ntsutororize mndru. Sha na mhe pvanu. Ba ngaridjo uheya. Riwonesano kana mi tsimwambiyano ka mi tsi mndru wa mbwana. Mi tsi mndru wa mbwana. Eka zidja za utsovu adabu, ngena rikena utsovu adabu sontsi piya. E namna mdjwa urongowa, yo nde namna ridjwa urongowa. Ko yadeziwa yahafa. Sha ngarambao. Uka ufedhehi yo tsi malezi. Sha eka le raidja ya uka rifedhehi, wallahi ngaridjo fedhehi. Wallahi ngaridjo fedhehi. Ngamwamdjodjwa tsimnikane nafasi, haina mdjo kwandza mwambe. Kazina untawa daroho. Sha ngamdjodja pvanu pvangu nzambe. Ngamdjodja pvanu nzambe. Neka na pvo reshuwe, opposition warirenda nayi. Rahisa toma. Ne makrimineli warenge ntsi yatru warendesao. Sha ndjadjuwa ukana nyi wandru mwamba ngamwanao na makrimineli, mdja lelo ngariwanao mbwana, ngami mtezi, wala ngami tayari, ngamlindo. Ngamlindo. Mwana mama Hafidhu, si ulauliyana rangu hale, ndjaparo fedhehi, wala ndjaparo vumbuwa. Ngamulindo univumbuwe le dzina lahangu bo Mahafidhu. Ngamulindo univumbuwe le dzina lahangu bo Mahafidhu. Harumwa le suala la Hadji Mbae Swalihi bo Mahafidhu. Eka ngamwandzao rimane na rimane. Eka ngamwandzao randzane na randzane. Sha ko mndru djo dja ntambwariya le dzina lahangu, nike kashindi utambwariya le dzina lahangu. Ani mwambiyoni, mi kadorumilwa. Mi tsi mnafiki. Inu mbwana, ramba ngariwano mbwana, ridja rihundru, ya ukana ngapvo wandru wanafiki, bahi rimlayani nyi wanafiki. Ngarimlindaoni, mndru naye pvanu anivumbuwe. Ba elera ndiyo mi tsudjo mvumbuwani. Kamna ushinda mnifanye ndrongo. Kamna ushinda mnifunge. Kamna ushinda mniuwe. Kamna ushinda hata mnifanye ndrongo. Yapvo nge ngamhulindo. Mtukufu, zuki wangu Mahafidhu. Ndjaparo vumbuwa. Rangu ndo harumwa ze mbwana zinu ndjaparo huvumbuwa. Si waunipara rihadisi ha ubinadamu, epvo nge ngamhulindo. Univumbuwe harumwa le suala lahangu na Hadji Mbae Swalihi, bo Mahafidhu. Ba yo ndo usiku ridjo ulawana. Yo ndo usiku ridjo manihana. Yo ndo usiku udjo mnelewa, pvaho unelewe. Ngani mlindoni. Mimi ngamumlindoni. E namna muhao pvanu, mdjuwao horongowa, mlona djiku, yo nde namna rilona djiku. E namna mdjo uheya pvanu, mwambe, e namna heze famiyi zahatru, yelera ndiyo uyo, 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 mi tsodjo urenga gari, nende harumwa emidji yahanyu, nadjuwe ze tarahafu zilono omalahoni hanyu. Eka rikantsi pvanu, ha ufedhehilana, ha bismillah. Ngamdjo changer sujet. Ngamdjo changer sujet. Ngamdjo mtsahani nyi wanama, watukufu. Mkohamba ukana mi uhapvanu, tsiwonesa ezahe daula, yende sonayi. Sha ndjaparo fedhehi mndru, ngamumtsahoni samaha, be lera nda yinu, owandru wahao pvanu, wandzo rifedhehilane, ngaridjo djo fedhehilana. Mi ko mndru yanihula, wala mi ko mndru yanadjiri. Inde mba telefoni yahangu, ne mba crédit yahangu, ngamondani hangu. Haina ziko hudja ngamwaswime. Haina zidjo hudja ngamdjo aswime. Inde ntsi yahangu. Kwezi, watukufu, ntsuka mle. Ngamumbushuleni marahaba mendji nyi wandru ikao ndo mdunga we video yinu, nano wadjo hidunga baanda pvanu. Nimwambiyeni ukana ntsina usiu. Sha nde ntsi yahatru. Kayina udjo ukiri, pvake wandru wahe pvanu washimiliye upande, warentsi upande. Embapvi yo tsina ukubali. Ndapvo mlona mizinga hindri. Pvoko hata omzinga wapveshelwa Trump, kodja shindo mfuma, ko yadjwamba wandru hama ndanyi. Mi ndja paro hapvanu na fedhehi mndru. Mi uonesa ze fikira zahangu. Sha ngamlindo. Eka ridja harumwa libangwe la mafedhehi, a bismillah, ngaridjo djo fedhehilana. Wallahi, tsi amini. Hayina ndjo hambwa. Izo mtsudjo zona lahe. Sha mndru na kingiye zo ridjo hamba. Basi ngasi harumwa entsi ya Komori. Mi tsi mtsovu adabu wala mi tsi mdjewiri. Sha ngamombo Mnyezi Mngu 2023 pvanu, 2024 pvanu, nike mdjabari, nike mfudhuli. Nge kwezi, ngamumlahoni, Mnyezi Mngu nadjenliye, ike wo mdji wa Membwadju wa Mitsamihuli mdji ikao ndo nazaliwa, nano mdji wa Ntsudjini, mdji wahangu, nguna djelekeo mba pvanu walio ngwa wanono rawoze ze famiyi zawo, ranyi mridungao nano wadjo ridunga pvanu, Mnyezi Mngu nadjeleke nganyi wanono, ranyi reze famiyi zahanyu. Mnyezi Mngu yadjenliye ko wananyasi walo magobani. Mnyezi Mngu yadjenliye waziri wahe imahakama, nane waziri wahe ze habari za ndani. Mnyezi Mngu yafikiriliye wanazidjana ikao ndo walo prison, Mnyezi Mngu yawasamihi. Epvo nge, haukaza pvanu. Mimi ndjadja pvanu ha usiu, sha yo wadjibu, ndje pvanu, ridje ridweshelezana, ya ukana eka kamtsuone za djana, sha ngamwonao za leo, a bismillah, ngasi tayari, ngaso bangweni, sontsi piya. Epvo nge ngamumlahoni, heze ntosa za salamu zahangu, ndo hamba, Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, ika halakal mauti haririhiza, ze djamaa piya, salam, ahsantum. Marahaba mendji.